Yagistan. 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 Dè tha sin a' ciallachadh? Hello, mise Alec John Moireasdan agus tha mi seo còmhla ris an Alba FA. Is geama glè mhòr againn an aghaidh Kernow FA air an t-seachdain seo. Tha sinn a' dol a dh'fheuchainn ri balaich a bheil fios aca air feadhainn de na faclan ann an Cornish, is chì sinn mar a thèid dhaibh. Yeah, tha mi air a' spot. Deiseil an-dràsta. Deiseil an-dràsta. Hello. How are you? Ciamar a tha thu? Cornish gu Gàidhlig. Aha. Para. 'S dòcha gum bi e ball-coise related in there, no? Chan eil. Chan eil. Sin cnò. Tha sin duilich. Goal. Chanainn 's dòcha goal. Aidich dà. Feasgar math. Yeah. Yeah. Oh, madainn mhath. Yeah. Yeah. Madainn mhath. Madainn mhath. Sgioba. Sgioba. Oh, yeah. Sgioba. Ah, bha fios agam air sin. Faisg.